Dan. Tem na bin cia. Cia mi hmun nan he a share hiam hiam in lo share le ngai hlam i maw? Okay, lo share le. Okay. Okay. Leilung vumei online in kin siktu u le naute ning vek sen in Zanniat Community of North America, ZCNA in hnuk nin sa i ing. Tunia he November ni 15 i cia tuna USA i kinmah Zanniat mi song in investment lamei kong kin hoitu Pa Peter Lalsui Thawng Hmung le a zawttu tu in Pa Bawi Hlawn Hmang thawn caan hmang in investment lam sumsaw si dan te, a hmang dan te, rel tlang hnak nei tu i sing. Cetin tuna Pa Bawi Hlawn Hmang le Pa Peter Lalsui in kong kin hoitu in sawm tu ni sing. Aw, cia lakin keimah he i hming he Salai Tluang Kip Thang in le ZCNA i secretary per lai teng ing. Okay, Pa Bawi Hlawn Hmang nang ba caan hang. Thangte, khami na Facebook ei live ning hlan hna nung ma nung lo sik cu la sin. Aw, nung i kho. Okay. A nung i kho. Cia, thok thei hang maw? Aw, thok thei hang, kin thok sa tu lo. Thei hang. Cia he phunpui unau, nisuah hnak lam, nitlok hnak lam ei umtu, kinmah Zanniat pong hmang a lingtu hmuahhmuah in tunzing caan ah he kin pu Peter Lalsui hmangin sumsaw kontin pung tuih pa sing, kontin khangroi tuih pa sing ti hnak thu hlawm dun tuih sing ei, hmasa in Peter Lalsui thu neu, camkhat neu ning rel hiam. Tuna kin pu Peter Lalsui he Indiana ah dawr neu kha nei cia, lang neu in kha kawi tuak de i. Cia Indiana ah Chin community ah khai tu se president per ei, Laimi laka mi rinsan hnak ngai pakhat nei sing ti kha hetan rel bet hiam. Cian tuna ni he sumdawng lam thiam ngai i ei, invest lam, khiami stock lam he kin hnak in a ling i a dai kha dai tu i man ce, cia man tun caan ah amah in a thiam tawk in kin rel ai kho, kin miphun, kin mipui hrangah phathnem hnak ngah thei tu i tiin ruat hnak upa te i khuakhan hnak in tun caan ah Pu Peter Lalsui in sum kin paisa konti khang tu ti hnak kin rel thok tu i hang. Cia amai a kul dan dan angin kin rel tu vivo se lei. Cian, cetin tuna Pu Peter Lalsui sawm i sing. Ke ning manei hla, hotu pate le a siktu unau, unau puite ning vek sen, Pathian hmuifu zo tu te ni law. Tun ni a caan ah kin vek sen hetin kin mapon ni wa pong thil caan pha kin petu kin Bawipa, kin Pathian an lek lo cia, cumi hlei ah tun opportunity dangdang, chance dangdang kin pe hnak par cungah hei, a cungah tam ngai an i sing. Cia tun ni a he nazi 1 le khuai 2 dung cu caan nei sing le kinmah hemi kin pong hnuah hei thuzawt dun te caan kin nuam le kha tu caan nei tu i sing. Cia le hmasa ber ah tlawm ni background ning rel ri ang kho. Mi to introduce, mapi introduce bangin kei tun teng he Indiana, Indianapolis le Columbus lakah um deng le hmun nih a um ing, zarhsiar khualtlawng ti sing lei, cutin a per ing, tun tengah CCI, Chin Community of Indiana President per teng ing le, na per tam ngai, tun song tu kin COVID thawn i tu seh, business lam in tu seh, na per tam ngai teng i, cia, heti, cami lai tengah heti kin veksen tawk dun bennak he Pasian hmuifu rori ti ruat ing, kin cak tlang teng maw. Cia, i background ngai hnuah deuh rel fang kei he, Balai i suak hna kong ing Falam ah, kum 14 tian um le heta 1980 ah American hleng ong ing kin song khat in thawn. Cita pa engineering tlawngkai ong ben fang ca engineer kum 27 per ing company ah per ti sing lai maw, Nestle company tu seh Colgate Palmolive lam ah kum 27 tha per ing. Ca ben fang he tun keimah business run ti sing lai maw, Columbus, Ohio le Indianapolis lakah running, cia, investment lam sik fang he, investment bawn hna he kum 25 tha i zo hang, kum 27 tha ve hang, i na per sawng pah ti sing lai maw. Cia expert tu i lo ing, cia le tlawngkai hnel hno a zir kha i lo ing, kemaniu zir form, bawn form, cia let tuih rori a bawn hnak ve ing, thiam hnak ve ing ti sing lai maw. Cia man cia, hetu tlawng a zir a theory lo sawn cia, keimah bawn hnak a pha in khai, pha lo in khai, ning sharing bawn nuam hnak i maw. Pantu fang he screen share. Okay. Okay, screen share ngah hlen em? Ngai. Okay. Okay, investment ti sing lai he, sumpai ka ruai hnak. He he tun lai teng mi hmuah interest nei hnak i. Cia tun ning hmunak bang investment he kin mipui ca thupui ngai ti ruat ing. Heta ti hnak bang, if you want to be rich, paisa nei na nuam le khaw, na per ta dek lai paisa khawl tu ti. Tun Laimi tam ngai, cami hemi a sin dan i sing. Paisa, na per dek, tha kin kawl, paisa kha i ca teng khawl ben zo hang. Cun na pui cia million ngai ngai na cang na nuam le kha tu invest kul i si ti hnak i. Hetu keimah ling hnak, keimah let tuai ling hnak. A hlan ah kum 25 tah tam, hello ti na per ve ong ing. Lah kha pha ngai ngah ve. Cun na pui cia million i suak thil lo i. Na ti hnak bang American tu a hleng hnak hmuah, a ngah hnak hmuah, bo thei beng bo man, cia million suak thil he bai lo i. Million suak tu tu invest kul ti rori keimah ling hnak i. Okay, invest bawn fang he paisa karh kin nuam ma, kin dei man a reward ti sing lai maw, reward suh, ko teng khaw suh kin nuam man a invest sing. Kin invest sang he risk um i, sung thei hnak um i, sung thil lo hnak investment pakhat khei tawk lai lo ing. Siman cia a miat thei cu a sung thei ti um tu i ti tu ling cia tu i sing. American ah investment advisor i tu seh, kinmah kin ling hnak nei niu in sik fang he investment triangle ti hnak he hmang tam i. Investment triangle sik fang he a cung ta ber ah, a cik ber ti sing lai maw? A cung ta ber ah high risk. High risk fang cia a sung khei sung thei, a miat khei tam ngai miat thei hnak hmun um i. Cia he na nei hnak hmuah song ah 20 to 25% dung dah pha ti rel i. A lai tengah he moderate risk. Tun ti men ma hnak stock te bang. Sung khei sung thei pang. Sanpui sung tu lala tu tam hang lo. Cia miat in khei a hlei hlor miat hang ve cung lo. Cia he 40 to 60% dung ai ning nei hnak maw cita dah tu ti rel hnak um i. Cia hnuah ta ber ah he low risk, ti sing lai cash, cia le bank a dah. Paisa sungtu tu a lampui um hang lo, cun a pui a miat tu hnak khai tam tu cuang lo. Cia cia 15 to 20% nung tu nei phai sing ti investment advisor zurana rel hna ki. Hemi an nambat he a ti cia tu kul hang lo, cun a pui cia idea ngah tu hnang maw. Cuman cia rel nuam ben hnak tu, ning paisa nei hnak maw he bank a dam ai. A hrekkhat tu bank lek dah lo cia lukham hnia, eikhun hnia dah khai um lai maw? America na khai cu bang um bial lai. Ling sing kho. Cia cia lukham hnia le itkhun hnia dah tu phalo law law ti sing lai. Risky bik maw? A tu le ngah loi lo cia mi a ru thei lio, mi a cia robbery lamte um khai um liang lo de. Cuman cia itkhun hnia paisa tam ze dah tu a phalo ti tu ling tu i sing. Cuman cia bank a dah pha ber, kul le ko. Cun a pui cia paisa a tam ze he bank a khai dah phalo. Cia ta in invest pha. Cia cia a lai teng le a cung ta ber ai he investment ti rel hna ki. He he investment i bawn cia hna ki. Investment ti fang he phunphun um mi. Cun a pui cia phunphun tam laka he panga he keima bawn ong hna ki. He le mi tuai rel hnak banga kei tu theory ning rel tu lo cia keima let tu i bawn hnak ning rel tu ing. Cule hemi presentation i bawn hnak he copy ning nuam le kho ning kuat thei ing keima bawn hnak cu keima i. Stock market bawn ing i bawn hnak he rei ngai hang, kum 25 leng lo. Thiam kong thiam lo kong a pan ong ing, lai siar, cule i na perpui te, i rualpui te zawt. Kin um lai 1980 a hleng ong fang tu man cia. Cia dung tu Laimi khai ei su khai um hang lo i, cia fang cia ei su, a zirh dun tu khai nei lo. Cia fang cia mah niu zir form, cia bawn form, thiam lo kong khai bawn, sung khai sung pah, cia sung kong a thiam rian ro fang cia miat thei rian ro ve. Pahnih hnak i bawn hnak he real estate, inn niu niu, lei le pin le mi zawn ing, tun khai paruk nei lai ing, inn mi zawn. Cia he i hrangah phanem ngai ti ruat hnak ing. Business, cia business he tharin khai pathum pali nei ing, phuan hnak cia pakhat pahnih cia i lei bet hnak thawn business he panga tha, paruk tha running, tun tek cia tam ze hang, cuman cia business tam ze nei khai pha hang lo i, stress tam ze maw. Cia a hlan i bawn ong hnak gold and precious metal, sui le ngun lam a khai lei ong cia man bai teng a lei, cia a man kai le fang a zuar tu, cia bawn ong. Tun tu bawn lo hiang ing. Cia le hlan ah paisa i nei sun hnak, 5000, 5000 mi cawi ong cia a tu niu ei ong ing. Tun tu bawn lo hiang ing. Hmasa ber ah real estate investment ning rel li ang kho inn i lei ong hnak. Hmasa ber ah inn cing niu, inn man bai niu lei ong ing. Cia le keima rem, rem, rem cia i lei fang he 27,000 a lei ong ing. Cia tu kum 20 tha rei zo hang maw, cia fang cia inn man bai lai, inn cing niu, three bedroom, one bath. Cia cia lei ong keima niu rem cia 5000 bo a rem cia, vek sen 35,000, 40,000 dawn i bo ong i, cia cia mi zawn ing. Tun tu a ci dawn lio hang. Tun hnu kum thum ah tu mortgage khai ci tu lio cia keima i a paing tang nei tu hiang ing. Cia thlakhat ah he 900 ngah deng cia mi inn man. Cia fang cia a phanem hnak tu, tun i retire nuam se lei retirement cia thlakhat ah 900, 900 inn pakhat ah income nei tu ing. Cia tun song mortgage pe thia tho song he income, inn man, income um hlen man cia keima paisa ngai hmang kul lo. Cia mi a i pe sa thia tho ti sing lai. Cia ti paruk tian bawn ing. Cia man cia he he income million pui tui cang tu lo na pui, nuam ngai a retirement ah um thil le hnak tu income source pha ngai ti ruan man a ning sharing. Cia suggestion tu i cah nuam hnak tu he bang bawn ning nuam le kho a cik in pan tu i a lian zen pan ma i cia ningmah pakhat niu in pan tu i lai pakhat niu ah ning thiam hnu ah pahnih, pathum, panga, paruk, paha dung ning lei ven fang tu nuam ngai in pinsin lang ben tu i si ti rel ning nuam ing. Cun pahnihnak rel nuam hnak tu business nei tu, business paruk tha nei ing, cu he a phanhnak khai um, phalonak khai um bial i. Cun business nei men ma paisa tam ngai ngah tu million ti i hrimhrim lo i. Cuman cia business tu na per i, phanhnak khai um, tun ti men ma hnak ah hrekkhat tu sumpuan na per, company lam ah na per, misa na per, a phanhnak tam ngai um i pakhat hnak ah yang less stress, khuaruah har hang lo, misa na per tu khuaruah har hang lo. Cia caan khai nei de an i 9 to 5 na per. Cia overtime per in khai cia limited number maw, cia fang cia family thawn caan tam ngah thei i. Cia hlei ah pension lam i tu se retirement 401(k) lam khai nei fang cia phanhnemnak tam ngai um i. A phalonak lam tu zei ti fang cia ngah thil hnak earning ability he limit um i. Cia man cia lahkha hlei yang khai ngah tu lo hang. Cia mi cia he a phalonak i cia hlei ah mi thurel hnak ngai kul. Hrekkhat tu mi thurel ngai zuam lo kho um i sing. Cia fang cia mi caan na per tu he har ngai i. Khatlam sik lala fang he, mah new business nei tu fang he, a phanhak lam tu um i, keimah ai new, keimah kupa ngi, I'm the boss ti he, ai su kei feeling kin deih ṭen i. Cia hlei ah unlimited earning potential ti sing lei, kin per za, kin per ben za, kin thiam za, income ngah thei sing. Cia cia unlimited income deuh i. Phalonak lam tu sik le sing lei, high stress. Thincawl thei ngai de, keimah khai i thincawl caan tam ngai um de. Cia thincawl zuam lo te tu business nei phalo i sing American hrimhrim a maw. American ah business nei thincawl nei lo ti he ai su khai um lo i. Thincawl ṭiau. Cia man cia thincawl hnak he thawn um thiam kul tu. Cia hlei ah caan tam ngai heu i. Cia 40 hour a week tin ngah tu lo, a tlawm ber 60, 80 per kul ṭiau i. Cia he a phalonak maw, cia man cia business nei tu ti he pha awm, pha thei i. Cia na pui pha tu tengteng i hrimhrim lo i. Business nei nuam te ning nei hlan ah, ning bawn hlan, ning pan hlan ah ruat kul hnak thu i cah nuam hnak tlawm niu ngai ning heta. Pakhatnak ah business bawn tu fang he mipui a sam hnak, Laimi tu se, Mirang te tu se, mipui a sam hnak business bawn pha i. Cia fang cia mi sam hnak ti sing lei, mi piahtana phisin tu business bawn pha. Cia he the number one rule of entrepreneurship tu zei ti fang cia, you solve a problem. Problem um hnak phisin ben tu, cia he business a pan hnak. Na business in piahtana phisin tu hnak um hlah le kha tu business pan pha lo. A thiam men ma, keimah bawn bang men ma, ti a phan bawn pha zel lo. Tun Obama ti sing lei zei phanem tu i, tun Indiana ti sing lei minung tam ngai um 25,000 tha um i sing ko. Cita he tun nau nei kin tam ngai. Fa niu neu nei bial. Cia na pui cia Laimi, Chinmi laka he daycare pha ngai ngai um lai lo. Cia kin sam ber hnak tu zei, nu le pa na per thil tu hnak ah nau sik tu kin sam. Cia daycare, Laimi daycare nei sing lai, yang tlung ki phanem tu i ti. Cia man cia daycare tu kei ruat dan ah, kin piahtana phisin tu tu i, kin sam hnak khai ong khai ong min thei ngai ti ruat ing. Cia na pui cia tun grocery store ti sing lai, Indianapolis tu grocery store he 43 val um zo hang. Cia fang cia tam ze i ruat dan a maw. Grocery store kin sam lo hang. Cia fang cia tun grocery store phuan tum ten khai i pong hnak dei lo khai thei pang. Cia na pui cia keimah hmu dan in tu kin sam lo hnak, kin kul hang lo hnak bawn thiah tho te tu cipua thil tu lo i. Cia man cia pumcawm hnak tu ngah thei maw? Cia na pui cia a cipua tu ngai ngai tu man nei tu lo i ti ruat ing. Okay, cia man cia thuruat tu cia ziang bawn tu ing, konti chia tu ing, konti nung tu ing ti he hmasa ber ruat kul. Cia hlei ah business hmuah piatana kin nei hnak he cash flow, cash flow ti fang he paisa million tiang khai cash flow piatana nei pah. Tiang ma ti fang cia kin sam tengah cash um de lo, lahkhah pikul tengah income hleng lo, cia bang um cio de. Cia ma cia cash flow piatana minung tam ngai tuar cia, business hrekkhat tu cash flow piatana mana out of business um bial i. Cia he ralring kul ngai. Cia hnata ber ai su kin bawmtu i, ai su i bawmtu i ti te khai ruat kul siau. Yang yang bawn in khai kanmah personal in khai i tu seh, business lam khai tu seh, thupui ber hnak pakhat rel i nuam hnak tu credit score i. Credit score ling tu te ni sing, motor lei nuam fang na credit zeizai ti kin ning zawt tu. Cia he America atu thupui bik a ruat hnak i, keiman khai tun motor, kin motor zuar de, motor zuar fang he a leitu tu te bank lamah paisa cawitu zawt sak fang he credit score hmang kul cio i. American tam ngai ti sing lai maw? Credit score phalo tampui um i, a hlanah bill phaniu a pe lo te bang, credit card hlasiar pe ben lo te bang um bial fang cia motor khai lei thil lo um bial i, loan ngah thil lo. Cia kin Laimi laka khai cia bang kin um tete hiang. Cia man cia thupui bik i ruat hnak kin sana investment lek lo cia kin cipua tu hnak, kin khangso tu hnak ah kin credit score he a thupui ngai i, cia man cia ralring niu in um tena sing, credit score phatu hnak ling tu te ni si, a thupui ber ah bill hman hman niu a, a ching hman niu a, hlasiar, zarhsiar petu, cia bankruptcy bawn tu lo, cia ti phunphun a kin maniu a thingkul i sing ti he tha ning pe nuam i. Okay. Tun nia kin rel nuam ber hnak investment. Mi tua rel zo i sing hmuah real estate investment, business investment, phalen. Cita keima ca a pha ber hnak tu zei ti fang stock investment i. Stock ti hnak he zei ti fang he ling lo tu khai um pang fang. Stock ti hnak he share tin ting aw na sing, Kawlram ah tu share ti ko de cia, share, share, share. Share we me ti khai um men maw cia. Cia he American tu stock ti ko ngaw ni sing. Stock neitu te he company ah share lei fang he company neitu cang ve. Tun hrekkhat Amazon company ah stock nei i sing kho. Cia kin khai company Amazon neitu i ve sing, a cik niu. Tlawm niu neitu te cik niu ve, a tampui neitu te cia company tam lian ngai nei ve ti sing lai maw, Amazon. Cia fang cia share owner, stock owner tu company owner kin cang siau i. Cia kin share he zuar thil, lei thil, lei thil, zuar thil. Cia direct a company tu zuar thil lo na bui cia broker ti sing lai, broker tun in lei fang khai realtor tin hen lei heng sing maw. Cia ni te real estate broker. Cia ti lei bang pa stock khai cia ti lei kul. Stock exchange ah New York lam ah fe ama stock exchange mun lei kul lo. Broker tin hen a account phuan cia tam san tu online kin hlan lam computer lei siau i sing. Ciman cia brokerage house phunphun um i, E-Trade, TD Ameritrade, hrekkhat tu Robinhood, cia Charles Schwab, Fidelity, a phun cang um i, cia he brokerage firm, cia fang cia he te hemi company a tasin stock he lei thil zuar thil i. Company te he yang man stock nei i ti zawt dun fang he ningling bang pa company lian ngai ngai tun Amazon te bang, Walmart te bang, Google te, company lian ngai ngai na pui tun nia a pan fang he a lian pui a pan lo i. Cing niu niu a pan i. Tun ti men man hak ah Amazon te sing lai. A pan lai ah 1987 lam a maw, Jeff Bezos, a neitu pa Jeff Bezos, a garage a pan hnak awng i. Amah niu company pui a pan hnak lo cia, amah niu garage a pan hnak awng i. Garage a pan lai ah he paisa nei ve lo. Mi farah ngai ngaw ni lo na pui cia paisa nei lo i. Cia fang cia investor, a khangsotu hnak, a chehtu hnak, a company cheh nuam fang he paisa funding sam fang cia, fund si fang cia share, a company share, amah private company share zuar awng i private niu a, calai a he i ling hnak a tu share pakhat ah tamat 5 mu ci zuar awng i, cu he 1987 lam ah zuar awng hnak awng i, cu fang cia paisa nei, amah rel hnakin tu minung, i lo, group 60 hmai ah paisa si vak awng ing ti. Cu fang cia 1 million ngah awng ing ti. Har ngai i ti, minung 60 vei 60 rori, kemi presentation bawn, mi hnenah, ei company ah invest tu i, ei company ah sumpai dah tu i, ti zawt awng cia, 60 bawn awng fang, vei 60 hnuah million 1 ngah awng ing ti rel i. Caman cia, company cing niu niu he paisa ngah har ngai, mi a ling lai lo. A hlan tu Amazon ti hnak he mi a ling lo i, tun tu ti sing lai mi hmuah ling hnak na pui cia a pan hnak ah cami stock kul fang, paisa kul fang cia stock zuar a paisa fund ngah hnak awng i. Stock kin lei fang he kin objective ti sing lai, ziangman stock lei, ziangman stock zuar ti tu a miat kin nuam man ngawn i. Cu fang cia a tabaw tu, buy stock at low price and sell at high price. Ma a man tlawm lai a lei tu cia a man kai leh fang a zuar tu. Cu cia stock tabaw i, ziangman stock investment. Caman cia stock investor ai si sun khai tu se a man lai, a man bai lai tengah lei he pha ber, a man kai leh fang a zuar he pha ber. Cu fang a miat thei. Tun American ah sik sing lai, kin stock market maw, stock tampui ni siar kum siar a man kai rian ro i. A tlok caan niu kha um na pui cia kai leh papa. Cu fang cia long term, kum 5, kum 10, kum 20 song sik sing lai kai siau i. Ca zo ah chart ning hu leng. Caman cia stock market tu sung thei om, sung thei, cu na pui cia long term sik fang tu miat tu lam a la la tam ngai i. Keimah ling hnak a maw, caman keimah khai stock lam ah invest tam ngai bawn i. Cule mi pakhat i zawn hnak, stock in zuar fang he tax pe ku lawm ti. Stock na zuar fang he, na miat le ko, na miat hnak cungah tax pe kul i. Tax pe kul lo ti um lo i. American hleng tu, yang, leilung pum ah hmun pha ber, ram pha ber. Kin miat fang tax pe nga sing, kin ma ṭau an i. Ai su kei tax pe nuam lo a, thup ten fang kin ram tu kan ti pha leh tu i. Caman cia, kei tu tax tam ngai pe hiam, i ang ngai, yang man ti fang i miat tam ngai. Miat lo fang tu tax kai pe ve hlah ing. Caman cia, tax na pe kul hnak he Pathian an tu sawn, ti na rel na nuam i, i nuam i. Okay. Obama, mi tua Amazon thu rel i sing ko. Cu he Amazon stock. A hnia lam a sik fang in he. I cursor ni hmu ti lo, mi mouse ni hmu ti lo, mi sim. Hmu ti lo. Hmu ti le, hmu ti. Okay. A pan lai ah he. Hmu ti li ko. Hello. Hmu ti li. Amazon he 1997 a pan awng i. Cun pui 1997 a hmuh thil deuh lo maw? Cu fang cia he ta dung a pan awng cia pia, dollar 18 a pan awng i. $18. Cun a pui tun nia sik fang he, tun nia tu dollar 3128 i tun nia. Cia a let let a khangso zo hang. Caman cia he ta dung ai, a man bai lai invest te tu, paisa a let let a ngah tu hang ti hnak lin i. Dollar 18, dollar 20 a lei te maw, cu tu a let let a ngah tu ti hnak i. Caman cia he bang he stock market ah investment he powerful ngai i. Mi tuai he company pakhat. Tun he stock market pa cia S&P 500 ti. S&P 500 tu American sungai company lian ber 500. Tun Google te, Amazon khai tel pa he ta sungah 500 te he stock sik sing lai. Kon ti fe ti fang cia he ti fe i. Man kai zian zo pa cia a tlok caan khai um ve i he ta hmu i si. He market crash awng i, he ta khai market crash. Cian he ta he tlawm ni crash lala. Te he COVID lai tang i, hi tu i lai si March dung ah, March, April dung ah stock man tlok siau he ta. Cun vui kai lala. Hmuh i nuam hnak tu stock he, heti straight line a, a cang ni wa kai hang lo i. Cun a pui ca, tlok caan um, kai caan um. Ca, cun a pui ca overall tu kai pah siau i, long term tu miat pah siau. A thupi ber tu, a tlok lai teng, a man bai lai teng a lei ngai ca, a sang deuh fang zual le, ca cia, kinmah, kin tum ta ten hna ki maw? Ca, hete Nasdaq, a hrekkhat tu S&P 500, sik ve, a hrekkhat Nasdaq, he, kemi, New York ai stock exchange pakhat i company tam ngai hen mi hni a um i tun Apple te, Amazon te, kemi, sorry, Amazon tu, New York Stock Exchange zo hang company, tech stock, technology stock tam ngai heta um i, ca kai he kai pah, heta, 2000 dung ah, a man tlok teng um, ca kai pah lala. Ca man cia stock investment he, tlok caan um i, kai caan um i, cun vui a zaran a kai, kai pah siau i. Okay? Ca he stock tu i. Tun pakhat i rel nuam hnak tu, stock pan tu fang he IPO ti hnak um i, IPO tu initial public investment. Maw, initial public investment. Cami ni ah he stock a zuar, public hnenah, mipui hnenah stock zuar hmasa ber ni ai, initial public offering. Okay, cun a pui ca, cami ni ah khim hlan ah, tun ti men manak private news a nei lai, tun, Amazon thu rel lala sing lai, Jeff Bezos, a garage ai, mah ni a bawn lai teng ah, mi nei sukhe ling lo, a rualpui te le ka ling. A songkhat te lek ling, public a ling lai lo, ca he pre-IPO ti, pre ti tu ling tu ten si, pre tu a cang hlan, IPO a cang hlan, ca he pre-IPO i ti. Pre-IPO investment is traditionally available only to investment colleagues, friends, and institutional investors. I ti nuam hnak tu, mipui a ling lo i, a ling tu te tu, a colleagues, an a perpui, a rualpui te, family te, le, institutional investor te lek ling i. A tam sawn tu million deuh deuh te lek ling i. Cuman cia American tu, the rich get richer ti hnak he, a mawh ve lo. Amah te lek a ling ve fang cia, ani te tu pre-IPO investment bawn tam ngai de. Sia fang cia, pre-IPO investment tu, cia zo ah, rel leng ko powerful ngai, miat thei rauh. Cule pre-IPO investment opportunity si sing lei tawk har ngai. A hrekkhat tu si zo khai ning um ing. Tawk thei de lo i. Cule, a hrekkhat in angel investor lam ah phunphun in, a hrekkhat in paisa kin pe tu lai, fee kin pe tu lai ning rel tu ing ti um. Ca fee khai tam ngai bo thei. Cule, tawk le fang khai, kin mahrang kaih lo lala te um bial i. A thawng thawng a bo thei, cami a si hnak khai. Cuman cia pre-IPO ti hnak he, a tawk har ngai, hrekkhat tu tawk awng cong lo. Kin rual te khai, kin rel de. Keimah khai, tun Flower Kiss ti hnak, ca zo rel tu i sing ko Flower Kiss Company. Pre-IPO, kum 25 val, invest lai ah, hemi he hmasa ber i tawk hnak ve. A hlan a tawk awng ve lo ing, ling khai ling lo ing, ling thil lo pui, ai su khi public rel thil lo hnak, public rel lo hnak. Cuman cia pre-IPO ti hnak he, a dik be zei, tawk har ngai ti he tu ning rel nuam hnak i. Okay. IPO ti fang he initial public offering. Company hmuahhmuah he IPO feh i. Ziangman ti fang cia cami he a hmasa ber nia stock zuar nia ti sing lai sumpua maw, a song lo cia sumpua at the public, at the stock market. Stock market a stock zuar nia. Amazon he, May ni 15, 1977 nia he stock market thleng awng i, New York Stock Exchange, Nasdaq ah thleng i. Cami nia he dollar 18 zuar i, stock pakhat ah maw, share pakhat ah dollar 18 pan awng i. Cami lai ah tun ti men mah hnak ah 5000 invest ta si lai. 1997 ah 5000 invest ta si lai. 2018 kum nih rei zo hang flu, million 14 tha nei tu hiang si. Tuni a si lai tu minute 16 tha nei tu hiang si. A man kai leh zo hang maw? Cia he a power of IPO maw? IPO ah company aw lei ta si lai. Cia na pui cia, cia mi ni a khim hlan ah, cia bei zo ling ta si lai. A garage ah a bawn lai teng ah invest ta si lai. Maw? Pakhat ah nga mun lei ta si lai, share pakhat ah. Tuni a tu over 500 million nei tu hang. Thawng ha. Cia man cia zatu dei si all Amazon pre-IPO investors are all billionaires. Tin hak tu cia man i bang. Billionaire, not millionaire, billionaire cang siau zau. Tlawm niu invest na paisa hi tik khang thil fang tu thawng 20 ding cu billionaire cang zau hang. A nu le pa khai cia ti pa. A nu le pa he thawng 50 invest awng. Jeff Bezos, billionaire cang zau hang thawng 50. Cia he a power of pre-IPO tin hak hang. IPO si lai million 14 tam ngai. Cia na pui pre-IPO am fang tu million 500. Cia cia the power of pre-IPO ti hmu i nuam hna khi. Mi tuai rel hnak bangin, kei tu keimah ni bawn, keimah experience bawn cia, i thim hnak niu ning rel hnak man cia he, yang bawn ing ti ning hmu tu ing. 2016 ah na per suak awng ing, cia hlan tiang tu company na per. 2016 April 15 tax ni ah na per suak ing. Na per suak fang he i nei hnak kum nih song khaw lai i nei hnak 401k suah lio ing. Thawng 34,000 awng i. Cia he IRA a dah ing tu he IRA account i. Cia fang a pan ah he stock 16 lei awng ing. Apple te, Google te, cia zau ning rel le ang lei awng ing. Tuni a sik fang he, tuni account he, ting khat le thawng sawm le thawng thum khim hiang. Stock market a maw. I miat tu ting khat dawn rori miat hang. Kum li, kum nga song ti men ma hang sing lai maw. Kum nga khim deuh lo. Percent gain tam ngai. He he i khang i mi tuai rel hnak. I pan lai ah he, heta pan lai 2016 ah 34,000 a pan ing. Dah le kai, kai, kai rian lo cia tlok caan khai um i he COVID lai teng a tlok lio. Cia na pui COVID lai teng kai zuar lo. Dah hlen. Kai lala, tun tu ting khat le thawng sawm, thawng thum khim lala hang te, tuni ai account number, account value i. Hmu i nuam hnak tu, stock market he, miat thei awm, miat thei. Cia na pui cia, sung thei, sung thei pa, rel thil lo. A lala tam sawn tu miat thei ti hmu ing. A thupi ber ah, kei i hrang ah thupi, company pha, ril kul. Nangmah um hnak, you trusted company, ril kul. You product pha kul. Management team ling kul. Management phala le kho company pha tu lo, company phala le kho stock tlok tu. Simansia management company kul, good management, good product, and good market. Cia he a kul rori ti hmu ing. Tuni company lei hnak te, stock lei hnak te he cia mi sik siau hnu lei ing. Okay. Kun te ngai. He he company tun i nei lai teng hnak i. Apple nei ing, a hlan pa nei awng ing. Apple ah tam ngai miat awng i. Microsoft nei ing, Visa nei ing, Mastercard nei ing, Amazon nei ing, Google nei ing. PayPal tu zuar leh lio hang nei na pui. Nai niu zuar lio ing. Zoom khai nei na pui zuar leh lio zau hang. Zoom he March lei awng ing. A ca teng i miat i. Simansia i rel nuam hnak tu company nei hnak te he company pha lo lek. Cia ti sing lai, miat lo lek maw? Si lek lei ing. Cia fang cia kai ni siar sik hang lo. Lei cia ti dah men ma. Because I trust the companies maw. Apple phone nei te ni sing. iPad, iWatch nei ten, company, cami Apple company tu sung tu, Sung thil om, sung thil sin pei sung tu a la la um om, um om hmu lo ing. Cu man cia, a tuh hlen man cia, a man kai tuh hlen ti um man cia, lei cia dah hlen men ma hang. Ni siar si khang lo. Microsoft pa, Visa pa, Visa tang tun ni siar hmang ṭial in sing maw, credit card, Mastercard pa. Si fang cia, kei i lau lo. Lei men ma cia a ching khai phiung lo. Tun hemi lei fang nazi 1 i rei. Nai, ni tua sing kom minute 15 rei cia za lek hmang. A hrekkhat tu stock pakhat pahnih lei cia phani ma phala ni ma ti ni siar sik cia cia a ching phiung bik. Kei tu cia bang lo. Cia man cia kei i daihnak tu long term investment bond tu he mipui tha pe. Long term ti fang he kum 5, kum 10, kum 20. Thang ha ca lek lo, thang ha ca lek ruat fang tu, tlawm niu, stressful um cia sung khai, a sung khai tam ngai ve. Cia man cia kei tu company pha lei dah hlen hang. Cia ti he mituai he ti kai hnak he cia ti kai. Hrekkhat in ti, oh, heta kei investment heta pha i ti. Phatu i a thiam te tu, a company ril thiam te tu heta phatu amam. Thiam lo te tu heta phalo khai um tu pa. Cia man cia, a thiam i thiam lo i ti hnak, um hnak ngawn i. Cun pui a zaran in a miat tu tu a la la tam ngai i. Okay. I philosophy zei. Take risk to gain big. No risk, no gain, ti hen maw? Cia man cia, miat na nuam le kha tu, risk lang kul. Risk lang nuam hlah le, cia na ral hut le kha tu na miat thil tu ong lo hang. Cia tu, kin na ling cia. Ral hut thil lo. Ral hut in khai zir tu, zir hnuah invest kul. Invest lo tu na miat thil tu lo. Yang pui na cang thil tu lo. Cun invest for long term, kum 5, kum 10 ca. Maw? A thupi pakhat lala heta sik fang he, do not sell in panic ti. Mi tua ning hmuh ta in kho. Heta COVID lai ah he, kin stock man tlok siau he. Heta a hrekkhat tu zuar um bial. Tlok tu amam lau. Kei tu zuar lo. Dah hlen. Heta zuar ta in lei i sung tu bial hang. Cia lai ah he, i stock, i portfolio value he 68 dung, $68,000 dung. Tun tu 133 le hiang kha maw. Ta dung he 68 fang cia zei cang i tam ngai sung tu hang. Cun pui cia te dah hlen fang cia tun tu kai le fang cia i miat le hang. Zuar ta in le he nei tu lo hang e maw. 68,000 ai tang tu. Cia man cia pakhat khat cang sual in khai panic tu lo. Company phen holam kai le tu i ti tu um tu, a la la tam ngai um e. Okay. Cule not a very rel nuam hnakin stock investment bond fang he. Don't gamble. Gamble mai. Gamble ti hnak he tun, hrekkhat tu day trading ti. Tuning hla sik cia, man bai ting le cia cia zo ah, nazi 2 dung a zuar, zan lam a zuar, thang ha a zuar, bon thliah tho, sik kul teo. Vei khat vei ni tu, sik man le lo fang cia cia ti pa sung thei le biau hang. Keimah khai bon ong ve. La kul ngai, day trading ti hnak he maw, day trading. Tunia trading bon thiah tho hnak. Cia man cia tha ning pe lo ing, day trading tu, a rang khai miat thei na pui cia, a sung thei hnak la la tam ngai um i. Okay? Cule, nota berei, rel pakhat nak tu company na invest nak he nangmah um hnak na trusted nangmah um hnak company a invest tu, na rel tu te khai nangmah um hnak i tu seh, thu mah um lo hnak tu invest pa lo. Invest tu tam ze um heta America na stock choice option tam ze um, cemi song ah he nangmah um lo hnak ngelcel invest tu tu, phaveng lo i. Cia man cia na um hnak, na um tu, na rel hnak te, cemi invest tu ti, tha ning peng. He he, list of company, keimah, i daih ber hnak company te. Cia tun company thar thar khai um bial i, tun Tesla te, Tesla khai tlawm niu na ing. Cun a pui cia i favorite tu i lai lo i. Yang man ti fang, a company he tun piang phet khat tam ngai dak hang, cule a company a miat profit he piah lo i ani te. Cia mang cia, tun hnuah lampui tiang company zei bang cang tu ti he rel har ngai. Cuman Tesla khai stock tu tlawm ni tu nei ve ing, cinapui i favorite i daih ber hnak tu i lai lo i. Okay. Cuzah heng cia hemi he mapui zot hnak hei zot caan hmanga sing ko hemi benfang, cuzo ah stock thu kia company Flower Kiss kai rel a sing ko maw? Okay. Cai le kho Pu Lal Sui, stock he IPO a feh zo hnuah public share a lut zo hnak ta pawl he tuna Amazon, Apple tiang ta pawl Canada lam, tuna Kawlram lam pawl in tang lai thi lawm. Okay. Mi tu ah cami sik le ka khai ling ngai ong ve lo maw? I ling ong hnak tu it depends i ong. Lei tu lei thil i kho maw? Cinapui cia heti kinma banga direct a lei thil lo. Pakhat hnak ah ani tia cu Social Security card nei lo maw? Cafang cia tun kin investment ti sing lai. Kin lei hnak hmahmah sumpai lam sem hnak cu Social Security a feh siau tu maw? Social Security um lo fang tu bank account khai ngah thil lo. Cibang pa an cia stock account te he Social Security lo thawn har company hrekkhat in he cibang foreign investors bonsa tu um. Cuman cia kinma bang nuam thei a Google ah i lai internet a bon thil tu lo amah stock broker te contact tu phaniwa set up tu yangman ti US financial laws and rules tam ngai um complicate ti sing lai maw? Cafang cia zei ram a bon i zei ram a dak hnak i ti khai dang siau. Cia cam khan niu he mi tu ah sik cia. Cia hemi thil ni si maw? Ti ning share ang. Hmu ni maw? I screen hmu thil aw i sim. PowerPoint in hmu. PowerPoint hmu. Cam khan ni stop riang kho maw? Ning share la lang. Oh, hmu hang. Hey, so can non-US citizen buy stock in the US companies? So, sik fang sia, there's no citizenship requirement. Ti tu citizenship kul lo i ti maw? Foreign investors can invest. Okay. However, even if a non-US citizen can buy the US stock, it may still be required for them to consult with investment firm and use services of professional. Cuman cia tlawm ni tu complicate deuh i ti relnak. Thupui ber ah online feh si lai. Ramdang te maw, tun Australia um te ci sing lai maw, Singapore maw, Kawlram in khai. Ani te Social Security um lo fang cia cata ngan thil lo fang cia account phon thil tu lo. Si invest, phaniwa invest thil le tu lo. Cuman cia invest nuam fang tu, cami broker, investment firm, TD Ameritrade tu se, E-Trade tu se, kau cia set tuai cia, pon ti bon thil a im ti zot kul tu. Thil tu thil i ti e maw he? Cinapui cia tlawm niu ani lan he si kul tu lai. A dang tang zot tum hnak maw? Cia a dang pakhat tu stock lei tu fangin a company pha le pha lo he a sik fangin he a kon tiang ber in sik tu i pa sing a company pha le pha lo ling tu hnakin. Okay. Hmasa ber ah company te he review um siau de. Tun company IPO feh cia ti sing lai maw? Public cang zo hnak company te. Tun stock broker, brokerage company, TD Ameritrade tu se, Goldman Smith tu se, analyst, stock analyst a ngan hnak um siau de. Cumi he hmasa ber a siar pha. Maw, siar fang sia ling tu i si, oh, hemi company he mi in kon ti hmu pa, mi ti sing lai, expert ten maw, expert ten kon ti hmu pa, kon ti ruat pa ti he cata ling thil. Cefang cia, ceten rel fang ni te tu interview ngaingai. Ai su lead baw ni. Hemi a CEO pa, a chairman pa, a company president pa, a uktu te sing, a kong hoitu te he minung zei bang i, a experience nei awm. Background zei bang i, cemang te rel siau de. Ceman cia, a thupui hnak a pakhat ah, a company pakhat sing sanai, ziang product baw ni. A product cu veikhat vei ni thilri khai i thei, veikhat vei ni service khai i thei. Service tu ma thil lo maw, a service provide tun ti men man hak ah, inpin service maw, electrical service. Cibang khai thei. Cinapui product, hrekkhat tu product khai thei tun iPhone te, Apple tu iPhone bawn hen maw, product bawn. Cefang cia a product zei bang i, a product pha awm, a service pha awm. Ti se zingzoi kul, siar kul. Tun lai teng tu Google he hmang bai niu cia Google a si thei siau. Hemi company type ti liau i lai. Tun, ca zawa ning dem la ko Flower Kiss kai type tu i lai. Ca Flower Kiss ko thei tu i si. Apple type tu i Apple tu. Okay. Za tu la. Ca fangin tuna public share, public a stock a feh zo hnak he lei tu bang ta se lei company pathum ril tu in he nangmah na daih hnak he zei company ril tur si? Okay. Har ngai. Eng ma ti fang se company daih hnak tam ngai. Tun i um hnak a maw? Mi he online, tun Amazon he man khung na pui cia kei tu phangai ruat lai. Amazon a tluk tu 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 um bai tu lo i. Ceman cia Amazon pakhat khat bawn sual hnak um lo hnulam tu Amazon tu number one tu tu um ing. Ceman cia Amazon stock nei hlen ing. Man mai deuh a lei awng hnak zuar lo ing. Tun paisa nei bet ing lei Amazon lei ang, lei thei ing. A man tu khung ngai 3000 val maw? Cinapui cia i ruat dan ah kum khat kum nih sungah 4000 thleng tu i, 5000 thleng um ing. Ceman cia kum nih sung dungah a let khat tu kai thei ti ruat ing. Ceman cia Amazon pakhat. Pani hnak ah tun mipui he cash hmang lo hiang sing, credit card lo lek hmang. Ka khei tun i dip sungah cash um lo. Credit card lek hmang hang. Credit card le debit card maw? Cefang cia kul hna, i daih hnak tu Mastercard le Visa. Hmingthang ber panih maw? Ca stock i daih i lei ing tun. Ca hlei ah online in thil lei tam ngai hiang sing. Online in thil lei tam fang he kin hmang hnak tu credit card, ca le PayPal hmang um i sing. Hrekkhat PayPal hmang tu i si, PayPal stock khai phatu hlen um ing. Ceman cia Mastercard, Visa, PayPal, financial cemi phatu rori um ing. Okay, cen tun kin san ah ti sing lai electronic vehicle, electric vehicle, hmingthang tu ama mi, gas lo cia tun electric maw? Cefang cia Tesla ti sing lai electric maw? Cemi thawn cia NIO ti hnak um, cia Taluk ram ei kawi hnak. Cia NIO stock khai tun kai ngai hen. Yang man ti fang he electric car he tun kin government in khai tu se world community in tu se electric motor pollution tlawm tu hnak he tha pe ngai. Ceman cia electric motor company, electric truck company, cete he, cemi he a phatu um tu i ti ruat ing. Okay, ce he keimah i ruat hnak. Cinapui cia a dangdang ruat ben khai cia, hi bang tu maw, ti sing lai. Keimah ruat hnak lek lo, keimah khai ning man hian a zir pah, ning aw hemi pha um ing, yang man pha um ing ti rel tlang a sing kho maw? Cia make sense fang tu, ti lei i nuam ve. Keimah lek ling cawk ve lo maw? Hi hang cia he, amah Pu Lal Sui in stock pathum sung a ril hnak tu kin rel zo hang ling tu te ni sing i cia lei kin hiam le kho cia Pu Lal Sui ruah hnak a ril hnak kha khu a phatu in kei sing cia man tu tu, A dang ngun om lo thei hang, a om le kho, hota khiang le pe le sala sing kho. Okay. Flower khi sia hun kai thei hang sing. Okay. Mi tua i rel hnak bang pa in company sik fang he stock he miat thei ngai. Ce he public ei stock he i miat hnak khai ning hmuh zo hang. Cumi hlei a miat thei hnak tu pre-IPO investment i a hlan a kha khai ling ong ve lo. A za tu za ong. Cun a pui a ti cia zai ti ling lo. Ling tawk khai tawk ong hlang. Cun a pui cia kum nih le hrek lei lai ah California, kin family a California tlawng cia, kin rualpa leng, kin rualpa he ne cata Doctor Per, Los Angeles ah maw. Doctor Per fang cia a nia kin rel hnak tu pain clinic ah, pain clinic ah per ing ti. Ur hnak ung kho pain, cami kuh hmun clinic ah per ing ti. Cule hmang hnak tu natural pain management bawn ing ti. Cami bawn hnak ah he CBD ti hnak. Dat maw chemical CBD oil hmang ing ti. CBD tu zei ti sik fang cia thingkuang a dang hnak. Hemp ti hnak ling ni si maw ling lo. Hemp tu marijuana ting lei ling tu i si ko. Okay, marijuana tu si cheu. Si cheu bang kuang pakhat um lai. Ce hemp ti. Cun a pui hemp ah he ri thei hnak si um lo. Marijuana tu THC ti hnak ri thei hnak um. Cuman cia fawp fang khai a ri maw, a i maw, in khai ri thei, a ri ti sing lai hai eng kho. Cu hnak um, CBD ti hnak he a ri thei hnak um lo. Cun a pui cia taksa hrang a pha, thari hrang a pha, vun hrang a pha. Cami um, cia cia doctor pa amahte si khan a hmang hnak. Kin rel fang cia kai research bawn. Purdue University, Indiana tu Purdue University ti hnak um maw lian ngai. Cate en he promote bawn, te he kum nih tha rei zo hang. Cia ka promote keimah university lo va leng, leng cia lehla bawn. I peu peu hang. Ani te hemp farming he Indiana hrangah daih man cia tun he law ti farmer te khei ziap thiah tau. Cia fang cia CBD tu, oh, hei tu ngai ngai ti cia, keimah khai sik win sa. Kin sik win sa lai tengah he doctor pa kin ko cia, hei company pakhat ling ing. Hemi company he Flower Kids ti hnak company. Kei khai medical advisor, cia mi company he medical advisor per ing ti kin rel. Cia le tun tengah he ani te company pan lai teng man cia investment si lai ti. Kum nih le hek rei zo hang. Kin nupa 50,000 invest ong yang ing. Kin um man. Cia lai teng tu a pan sawng thah man cia maw, thu khe a fiang a ling lai lo. A neitu pa khai tawk ong lo. Cun a pui kin invest hnuah he a neitu pa khai tawk, a thu khai ling te le, ling te te. Cia tun tu Flower Kids tu tam ngai ling hang ti sing lai maw? Cami a ci ni hleng ing. Cuman cia tun he mi tuai PowerPoint bangin Flower Kids ti hnak he tlawm niu rel bet in aw mi. Okay. Screen share. Kan tengah ti, screen share hmun, oh, sorry. A button tawk thil leh lo in kha. Hmu thil aw i sim. Oh, hmu thil in kho. Flower Kids hmu maw? Oh, hmu e. Okay. Okay. He Flower Kids i. Flower Kids Company he 2015 ah pan ong hnak i kum nga ti hang sing lai maw? Based in Orange County, California, Los Angeles hiang niu pa. Ani a product tu high-end skincare and cosmetic with CBD enhancement. Cami CBD ti hnak. Tel hnak skincare and cosmetic bawn lai teng i luxury brand, high-end ti sing lai maw? Ani te market tu kinmah Walmart a zuar pawl lo he tu. He man khong ngai, million deuh deuh target hnak i. New product launch in November. Tun a launch lai tang i. Cia veikhat ah veksen a launch thil lo man cia hmaikum March thla tian product launch cia thlo tu bawn i. Cia lek lo cia second generation product being developed and tested. Tun hmaikum a suak, kum nawn a suak tu hna khe tun product research bawn cia develop bawn cia test thliah thlo lai i. Hemi company he DeBoer Research Foundation, hrekkhat tu ling tu i si cia zo ning rel bet le ang thawn partnership nei hna ki. Cia a company tu billion dollar company cang tu a ruan hna ki kum nih kum thum song ah. Okay. Cia hemi link he tam ni ning peng lei hmu thil ni sim a ling lo. Hmu thil oi sim. Hmu lo. Oh. Na PowerPoint an hmu i. Poi, okay, poi lo hang. He tu internet feh teu man. Okay, PowerPoint ah um hlen a sing kho se le kho. Feh le a sing maw? He. Okay. Flower Kids Incorporated, hemi company tu DeBoer Research Foundation thawn partner hnak. DeBoer ti tu India i company lian ngai. Ling tu i si, DeBoer, hmu awng oi sim DeBoer thil bawn hnak, skin care, some shampoo, a phun soap, satpia bawn phun bawn i kho India. Kum 100 val um zo hang. Cule ani Harvard Medical School thawn bawn yang man ti fang cia taksa ur hnak, lawm hnak, hmaihma um fang hmaihma pot, a pot phaniu a nal niu a pot tu hnak, cabang te bawn fang cia ani te he a company te test thawn bawn hnak i a partnership maw. Hitu ani te thil bawn hnak tu scientific research bawn rori, phatu i ti men ma lo cia pha i ti hnak ani te proof nei siau. Hmuh thil siau. Ciman cia a company he research base, solid base foundation i ti rel nuam hnak. DeBoer Foundation, ani te research partner and shareholder. DeBoer is a major investor. DeBoer in he Flower Kids he 10% dung nei i, 10% ownership. Ciman cia DeBoer he sik le tu i internet a maw, DeBoer i sui ti, India i, cia DeBoer Research Foundation sik le tu i scientist doctor pazai um i ti khai sik le tu i, a lian ngai, men ma lo. Cia hrekkhat tu hmu tu i si he, he tu DeBoer thilri te, he DeBoer makeup phun phun te India lam, Kawlram lam ah khai um bial he, hmu tu i dei si. Cia India dak hnak. Maw, hemi company thawn tuai dun i ti rel nuam i. Cun tun teng he fund si thliah thlo. Fund si thliah thlo he yang man fund si ti fang he marketing and advertise bawn nuam. Tun thil zuar pan hang. Cia advertise kul hang. Paisa nei deuh lo. Cami paisa nei deuh lo man cia tun investor si thliah thlo maw. Cia 5 million si. A company hmang tu hnak advertising company tu Script to Screen ti hnak advertising hmang i. Hete company ca maw, Pfizer ti tu, Comcast, Nescafe, Time, Amazon, company ca lian ngai ngai ca advertise bawn sa tu dei. Hrekkhat tu ling hmuang tu i si, Bowflex hmuang oi sim he, Bowflex nak hmingthang ong ngai. Tun khai hmingthang lai America na number one selling gym equipment. Cia he Script to Screen a advertise bawn hnak i. Flower Kids Company uktu te Barry Clark. Barry Clark tu kin Chin TV te, kin Facebook te ah tar ding kho, hmutu de, hmutu i si. Ani he kum 30 val stockbroker, financial advisor, cia New York lam a per, cia tun he a company co-founder le CEO i. A background tu stock market i hang. Cia Stephanie Clark he a nu, a nupui, co-founder, cia cosmetic lam, beauty lam ah experience tam ngai nei i. Cun a pathum hnak he kei i ca tu a thupui ber ti sing lai, thupui ber Roland Hansen. Roland Hansen he chairman of the board i. marketing a u sawng tu i, a background sik fang he ani he mi men ma lo. Hlanlai Bill Gates a pan sawng lai ah marketing director ong i, VP of marketing ong i, ani in he Windows, Microsoft Windows tin hak amah phuah hnak i, cuti, cami a hming lek phuah lo cia hnu ah marketing bawn hnak he amah ong i, cumana tun Window a lun mu thil siau hnak tu amah te mani. Hemi Window a pan sawng ah he, he bang program phun thum phun li um ong i, cun a pui cia Window a cak ze fang he, cia dang te tu thi siau hang, a piang ben lo hang ti sing lai maw. Cuman tun tu Microsoft Window lek tang hnak i mang. Cuta dang hnak cia lek lo cia, Neutrogena ti hnak company, Neutrogena ti hnak company, amah a bawn hnak ong. Cia zuar Johnson and Johnson hnenah 1.2 billion a zuar hnak ong i. Cuman cia Roland Hansen ti hnak kai Google a sik leh tu i, zei bang minung i ti, cia he a kong hoi tu i. Stephen Trader, he Chief Operating Officer, Experience Company Manager i. Kei company manager pe rong fang he, factory manager, yang bang minung i ti he, siar fang he impress ngai i, he pa he, very impressive. Cuman company uk thiam, business uk thiam ti lar i. Nota bai ra he David Nathan, Chief Financial Officer, tangka control tu, ti cia um kul hnak ngai minung pakhat i. He he, a zuk maw, mi tua tua hming men ma, tun a zuk cia Roland Hansen, he ke lamai Barry Clark a pan tu, Stephanie Clark a pan tu ve, a te nupa pahnih a pan, pathum hnak he, Stephen Trader, David Nathan, experience nei lo lek. Naupang ai sakhai um lo. Okay. Cia he tu, hemi, amah a bawmtu te ti sing lai maw? Production lam tu seh, product development lam, marketing lam bawmtu te. Cia tun, amah product launch lai teng. Tun, bawn hnak lip gloss, plumping, hmur plump, tun America na tu plump lip he popular ngai maw? Angelina Jolie bang kia, a hmur kia, a por bang, ung kho cu bang lip plump hnak kai cia CBD thawn bawn fang i phangai suak. Cia he, tun hming thang ngai, a hrekkhat tu sold out, tun a website face lai sold out tu, a popular ze. Cia, tun night cream le day cream te khai tun a bawn pan hang maw? Cia he a new product bawn, he sample. Ning hmu bangin he tu, high end market fang cia he tun lipstick ti sing lai maw, lip plumper. A bawn man he fang li dung bo cia zuar he 32, 39 zuar. Cia fang cia a miat he tam ngai. Cia, cun a pui cia, American tuling bangin, market cungah multi cia market sang man cia tam ngai zuar thil. Cia he some example. Cia lip plumper te, lipstick um, cia, beauty oil, spray, cia, night cream. Cia he tun, new product launch cia tho lai, tun thlapa launch zo hang, cia tak hnak. Pakhat ning ma thawn share nuam hnak tu kon ti ti fang cia. Min hrekkhat tu pre-IPO company he risky tam zei ti, i rori risk tam. Cia pre-IPO hrekkhat tu public feh ben lo khai um bial. Paisa bo lio maw, paisa nei le lo hang cia, bawn ben le lo, a product pha lo cia, ong min thil lo, a company management hrokhrawl cia, fraud um bial cia, company ong min thil lo cia, bankrupt ti um. Cun a pui cia he Flower Kids tu pakhat hnak ah a neitu kin maling, a inn ling, kin marualpui bang cang hang. Cia fang cia, kei ca tu, cia lam tu lau kul lo hang. Hemi he timeline sik sing lai, 2015, 16 a pan sawng dung atu risk tam ngai. Cia lai ah he tun a share zuar fang he ani te piang a zuar ong. 5 cents a zuar ong share. Maw, hai teng ah. Cia tu idea nei teng, plan nei teng, drawing, product kei nei lai hlah, a ruah hnak lai, thil si, kan ti buan sing lei phani research buan thliah tlo lai, a pan teng maw? Risk tam ngai. Cetai, paisa cawi ngam awng te tu piang a lei awng i. Ceben fang he 2017-18 dung ah he, sample product bawn hang, testing bawn pan hang, market study bawn, paisa tlawm niu, fundraising bawn bet. 2019 fang he, kin ling he 2018 dung a ling awng hang. Cefang he, 50,000 invest awng i bangin. Cia 2019 fang cia management team mi tuai, management team da khang, Roland Hansen da khang, Steven Trider da khang. Cefang cia 2019 ah he kin paisa tam ngai dah bet. Um hang, Roland Hansen tu kin um ze. Cia business forecast nei hang, cia secure funding, paisa te a kul hnak ngah siau zo production bawn tu hnak. Cefang cia, cia le, hetai i tel lo hnak he, yang um ti fang cia, DeBoer Research Foundation thawn partnership bawn hang 2019 ah. Cefang cia, hemi company tu, heti Myanmar tu lo cia tun hnuah lampui tian product pha ngai ngai dak ben tu i ti he lar hang. Tun November 2020 ah yang heng production bawn zo hang, product tun sample na um bial hang, kin mak i hnen a khai um, marketing bawn thiah tlo zo hang. Celek lo cia thil pha da fang he patent um, American tu ling tu i si patent ti hnak. Thil pakhat very unique, thil pakhat bawn le si kho, midang bawn lo hnak, nangmah ning bawn le si kho, cia he patent bawn thil, mi a tu khu thil lo tu hnak. Cia cia tu na thil, bawn hnak cia lip plump maw, cia le hmai wrinkle remover, ling han sin maw, tun, kin upa deuh te, keimah pah tel in wrinkle nei pan hang. Cia kin vun, cia mi wrinkle remover, cia he ani te, mi tu test effective, scientifically proven effective man cia ani te patent bawn, patent pasarih nei tun. Myanmar lo, company niu a patent pasarih, a pan sawng patent pasarih nei ben tu Myanmar lo. Cia ani te cia, future business plan um zo siau hang. Cia tun final fundraising bawn thiah tlo. Ning rel le ang audit ben tu hang. Cia IPO imminent ti tu IPO cia um tu teng teng ti cia hang. Cia he IPO he next, March ding next quarter ti cia, January le March la bo hlan ah cumi lakah um tu i ti kin rel hang. Cia man cia risk level sik fang he pre-IPO risk a pan lai tu risk tam ngai. Cia na pui cia tun sik le fang he risk tam hang lo hang ti kin mah ruan hnak i. Ni tuai rel hnak a tu chung ti la la sing lai. Hemi company he stable company for over 4 years, great industry. Ti sing lai. Hemi cosmetic, skincare and aesthetic industry tu $741 billion industry ti ruan hnak. Cia man cia, ani a kau ngai. Tam ngai chiah thil tu ti hmu i sing. Product well developed and ready for sale. Product te tun a bawn cop kul lo, a bawn cia hang. Nei zo, world class product with high profitability. World class ti fang he very high end maw, high end product. Ti hnak bang a man bai niu a, Walmart le Walgreens a zuar tu pawl lo. He tu man har ngai zuar hnak. Strong management team nei. Maw, Roland Hansen i tu seh, Steven Trider tu seh, amah tun, a CEO pa Barry Clark tu seh, Myanmar lo. Partner with $5 billion pharmaceutical company Dabur, India. Tuan he, mi tuai rel hnak bang Dabur he 10% ownership nei. Cia man cia Dabur khai invest i ti lar. Current company market value. Okay. Tun, America nei um hnak company hmuahhmuah he a man nei ten maw? Ti sing lai, Amazon tu yang trillion tu i kho maw? Cia, company cik deuh te tu, 1 or 2 billion. Hemi Flower Kids tu tun tu 100 million man i ti. Zuar tu i se lai, 100 million a zuar thil. Okay, tun nia. Cia na pui cia IPO feh fang he, IPO ti tu initial public offering feh fang he, 300 to 500 million tu i ti khan hman hnak um i. Then revenue tu income ti sing lai current revenue he 2.2 million i 2020 songah. IPO plan for first quarter 2021. A cang tu hang. It's a great time to invest in Flower Cash. Then, okay, tun fund hall, fund si thiah thlau ti hang sing maw heta, yang i mi tua fund si ti, fund si, paisa si hang advertisement bawn tu hnak ah. Product production bawn tu hnak tu paisa nei zo, tham zo hang. Advertisement bawn tu, marketing bawn tu hnak ah paisa sam lai man cia tun paisa si. Hemi tum paisa si he November ni 1 a pan ong i. Tun nia tian he 2.7, a si hnak he 5 million si. Tun nia tian he 5.7 million ngah zo hang. He he, kin ma Laimi hnen a ngah hnak i kho. Yang man Laimi te hnen a ngah i ti fang he, tun 5 million si tu i kin ti fang he, keima zaw ting a neitu pa. Kin Laimi te tun Kawlram a thleng cia, heta na per pan hiang. Na per pan fang he, paisa tam nei tian lai lo i. A neitu khai um na pui cia tam sawn tu, 5000, 20000, 50000 cia di nei tian ing investment kin sam i. Hmasa ber ah kin Laimi te a khun i panga sing kho, Laimi lakah zawt a sing, rel a sing kho, a Laimi ten invest tu seh. Hemi Laimi ten invest cawk lo fang Mirang te hnen zuar leh tu December hla ti cia, okay, it kin tanak i. Siman tun December hla bo hlan ah he lo ti, kinmah Laimi song vak pui cia rel hnak ing. Pathian hmuifu pe hnak in kin Laimi te khai kin um. Maw, mi tuai rel hnak bang um dun kul he tu, um dun lo fang tu a poi lo, um dun lo fang tu invest pha lo. Yang man ti fang sung thil, hnawm thil hnak thilri. Cuman cia, ai su kai force dun lo, ai su kai pressure pe dun lo. Cuna pui cia, kin tu investment opportunity um i, chance um i ti rel kong a vak fang he tun, tun nia tian 2.7 million. Zarh nih song ai kho maw? Laimi kut song a dak thil. I mang i bang rori. Pathian zeitluk hmuifu kin pe, Laimi te paisa za neitu ti ruat lamlam hlah ing. Ai mang bang. Tun zan a khai tun North Carolina ing kho. Tidim lam kin unau ten khai tawk kin nuam lai. Thangha Atlanta kawi tu ti a group panih. Mi ling lio fang cia interest um mai hang. Cuman cia, a rei hlan ah 5 million thleng tu i tu um ing. Cule company bawipa a neitu pa ti hnak 5 million fang tu com tu ing ti. 5 million ah tam kin duh, kin daih lo i ti, kin kul lo i ti. Cia fang cia, leitu tu um lai, cun a pui a reitu tu um lo ing. Okay. Tun ai investment opportunity a zuar lai dan. He share pakhat ah he share lo cia unit pakhat ti nga sing. A he dollar pakhat i unit, $1 per unit. Unit pakhat song ah thil pathum tel i stock share pakhat tel i panih hnak ah warrant A tel i pathum hnak ah warrant B tel i. Cule minimum investment a daih hnak he 10,000 i. A hlan kin invest song ah he 20,000 ong i. Cun a pui cia kin man, kin ling dun tete fang he kin Laimi te $20,000 nei lo um bial i. Cia fang cia, ning hiau niun a tlawm deuh bawn ah, bawn thil awi sim ti zawt fang cia amah board of director te rel fang 5000 ti rel hnak i. Cia, cami khim lo te khai, hrekkhat tu kin ma rel sa fang ah 5000 tian nga i. Cia, cun a pui cia 5000 investment minimum. Warrant A and B ti he yang hnak i ti fang he. Warrant A tu, warrant tinak tu, it's like a coupon that allows you to buy stocks after going public at a predetermined price. Cu fangkhat in tu share pakhat tu nia nga tu. Cule warrant A ngahtu warrant B. Warrant A le B tu hmang thil lai lo. IPO feh hnuah, stock market thleng hnuah lek hmang thil lai. Hmang fang he, yang i ti fang he, warrant in he stock zeizah man in ti tu, market value he fang 5, fang 10, fang 20 in i tu se lai. Nang na lei nuam fang tu warrant A hmang in dollar 1 le pia 25 lei thil tu. Maw? Se fang cia, tun ti men ma nak ah tun a ruat dan ah stock market feh fang he dollar 3 a feh tu i um dun. 3, 5 kai tu, 10 kai tu kum khat song ah amah te ruat nak ah. Se fang he 10 kai se lai. Uba ma maw? Nang a dollar 10 lei kul tu lo hang. Hemi warrant hmang fang he dollar 1 le pia 25 lei thil. Siti pa warrant B hmang le si ko, dollar 1 le pia 75 lei thil tu. Hemi warrant tu kum 3 sung lek hmang thil, kum 3 sung ah hmang hlah le si ko, expire tu lio, pha tu lo hang. Ma, uba ma ning pet be riang. Tunia minimum investment 5000 man lei si lai. Share 5000 ngah tu i si ko. Warrant A 5000 ngah tu, warrant B 5000 ngah tu. Kin mipui ca a bai hnak in ruat fang tu share 30000 ngah tin ruat men ma hang sing. Citi tluk i. Example na pe bet riang. Ti men ma hnak ah share price he kum khat song ah maw kum 2 song khei tu se lai maw, maw thla 6 song ah khei thei. Dollar 10 cang hang se lai. Tuni ai 5000 na invest hnak tu zeizah man tu i ti fang he share 5000 nei man cia, oops. Share 5000 nei man cia, share lek zuar fang he ting 1 ngah tu i si. Cami ni a lala warrant A hmang siau in maw warrant A kha 5000 ngah nei tu man cia, nang in dollar 1 le tama tin lei si lai, zuar siau fang he na profit he 87,000 tu. So, cami ni a lala warrant B hmang lio si lai, na profit 82. Sihmanhsehlaw na share nei hnak hmuah le na warrant nei hnak hmuah cami ni ah zuar siau si lai. Ting 270,000 ngah tu i si. Ci he idea hi. Ci le the power of warrant maw. Ci, I mean, share dollar 10 le dollar 10 per share ti tu, cizah khei thei, cizah tam khei thei, cizah tlawm khei thei, rel thil lo, amah te khan hman hnak i khoi tu. Pu Lasui. Hello. Cam khat neu he ta he, keimah tu i fiang ai cia, mi fiang lo om pang fang cam khat rel ve ang kho. Hello. I rel hiam nak he tai, a share 10000 lei le sing kho tu na paisa dollar 10000 kin bau tu i. Cia song ah warrant A le B ai kin nei hnak he kin hiam le kho kum khat kum hnih song ah paisa khawl rian roi ce, cia kin paisa khawl hnak neu in lei sal thil i sing a zuar tengteng tu ti hnak i cuang lo i. Cia he flower kiss thawk ai 30 khon kai kha tu se, nang tu share khat ah fang 1 le pia 25 lo le kho, fang 1 le pia 50 ian in lei tu i si. Na lei ve le na zuar sal thil keu i si. A zuar sal tu tu bawh hang lo in a man, kum 3 hlan song ah paisa khawl bet in man bai no lei thil sal ti hnak neu cia neu bet hiam. Nangmah nei hla, na rel hnak hma ni. Okay. Invest ning nuam le kho tun, pakhat hnak ah ani te investor relation he phone call tam zeng ah man cia tun email kin kuat tu seh ti maw? Ning nuam le midang pon thawn ngan thil. Kinmah Laimi te kin bawm tu tun kinmah kin nau David Nuntho bawm tam ngai, minung tam ngai bawm, keimah khai bawm ven. Kin rualpa unau Matt Ngun Tling, Ohio um ve, ani khai bawm. Cia Pu Than Hre, Thang Thang pa, lingtu i si, Chin Brothers. Bawmtlang ing. Ziangman Bawmtlang ing ti fang he, kin pali he, kin veksen tam ngai invest ing. A company awng min tu kin daih zei. Hemi company awng min selai, kin makhai million ngai kin cang tu ve. Kin invest man, in hak tam man. Cuman cia tun hak in pek in, Flower Kitchen employee veng lo ing, kin kha investor men ma ing, commission ai a vak thliah lo sales i lo ing, sharing bawn ing. Cuman cia, vak kong a he insurance zuar bang a zuar ti khai kin uah pangai si, zuar lamlam lo ing, a sukai pressure pek in nuam lo, ziangman ti fang he tu stock investment idea pe ing. Hemi kin pe man he tun hua lampui tian, hemi lei lo in khai tun hua lampui tian man nei tu ti um ing, tun nia pa stock invest dan, invest dan, cipua dan, ruahnak tlawm niu mipui in nei ben fang tu kin he kin ca kin na per a awng min ing ti ruat ing. Cebang pan tun invest ning nuam fang tun he invest caan a pha beng ri. Cia fund a si a tawk, a daihzah tawk hnuah tu invest tu um tu le lo hang. Invest na nuam le le khaw IPO cang hnuah stock market a lei kul le tu i si. Cefang tu dollar a tlawm ber dollar 3 tu i 5, 10 khai thei. Cefang tu, keimah khai stock i zuar, a hrekkhat zuar i nuam le tu hiang. Cefang tu, mipui ca tu khonua deuh ti hang sing lai maw? Cuman cia tu na khunji um lai teng tu, a man bai lai teng ah lei pha ti ning sawm ing. Cia he, nambat te ning nuam le khaw kutu i lai David Nun Tho, keimah, cia Ngun Tling, Balai pon, Hakha pon, veksen ngah siau i Lusei pon, cia Thang Thang pa Than Hre Indiana, Balai pon, Hakha pon, pon thil David le Nun Tho tu kin mah Zaniat pon, pon dun thil maw, cia pon thil i ti kin Bawmtlang ing. Okay. Cia zah hiang khaw. Thuzawt tu maw, thurel tu nei pa sing. Keiman, hmasa berin zawt hnakin hmang riang khaw. Midang kha zawt pha ngon nei tu ngon um ing. Pakhat hnak ah, zeiman tun kum sawng ah public IPO feh, public feh man lo pa. Okay. Kin makhai cami zawt ve. Nai ah, hmasa ber kin rel dan tu tukum sawng feh tu he cami rori bawn tu ing ti kin rel awng. Ziangman thleng lei ti fang he, amah te board meeting nei hnuah thleng hnak i. Cia, product to launch thlen hen maw, tun zuar pan hang. A market, public stock market feh nuam lo hnak tu pakhat hnak ah political situation he phalo i ti. Cia lingbang sing tu kin president thawn ei su ti khai ti lo. Cia market reaction ziangbang tu i ti ling thil lo ing ti. Pahnih hnak COVID man he lau pah. Cia he a thupui ber pahnih ti sing lai maw? Cia fang cia market phalo lai teng ah i pang fang in IPO feh sing lai. Kin buai tu, kin awng min tu lo ti kin lau man first quarter tian hak tu a board of director lungkim kim hnak i ti. Cuman cia first quarter ti fang tu ani te tu January le March lalak maw first quarter. Cami sung ah postpone hnak i ti. Cutin kin rel. Cia, public IPO a feh ve le he, share he zeizah in zuar tu ti pa? Okay. Zeizah in thok tu ti pa? Ya, a thok he, a pan hnak he, a tlawm ber dollar 3 tu i ti. 3 le 5 lak. Cia he, amah te board of director le SEC lam ei valuation um ve maw? Amah te nuam zah zuar thil ve lo. Cia cia, company man cungah multi a stock price um tu ve, ruat hnak tu dollar 3 le 5 lak tu i ti. Cia rel bet riang, tun a lei lai lo te he, ai su su kai ti sing lai, na lei ni a pa thlaruk hak kul. Cia he SEC, Securities and Exchange Commission a rule nei hnak. Thlaruk sawng a dai thil lo. Thlaruk hnuah lek zuar thil tu lai. Cia Tunai a warrant pe hnak he kum 3 te cia kin paisa kin pe an, kin pe thok nian kum 3 maw maw, IPO a fe an kum 3 song tui pa. IPO nia, IPO in kum 3. Kum 3 song nga tu IPO cang hnuah. Cele sik le fang he dollar 1 le tamat ti sing lei, $1.25. Ce min he 5000 ti fang tu a vek sen 12,500 man tu e maw, ce ti ung man tu i kho. Ce mi za he nang, na marel da bang ce za paisa khawl kul. Ce mi ni wa lei tu cia a miat tu tam ngai miat thei. Maw, ce paisa tu khawl kul, ce za a lei thei le, ti hna khi kho. Kum 3 song ah. Cia lo tu comment a le om ngal hlah kho. Cia nangman he flower khi cia he, he kinmah te lut tu vei, ning paisa thun tu vei, tiah na daih sah hnak ber. He a kon ti pa, zeimah ni pa, a company ai na sik chia hna, na thin, na um ber hnak he, a kon ti ang ma na um ber hnak i pa ti neu hna kin rel a sin. Okay. He pakhat hnak a maw, ning tui lo, ning push lo ing, ai su kei push long. Sin a pui cia, keimah unau pa rel siau ing. I pan, a pan sawng ah rel man, rel ngam lo ing. Yang man te fang keimah a company kha ti chia lo, a neitu pa khai ling ngai ngai lo, product khai ling ngai hlang. 50,000 dah men ma, yang man te fang CBD, kin rual pa hemi company phatu i ti kin rel mana, amah um a dah awk panawng hna king. Cumi hnuah he kin ling dun hna khe kar a ma mi. A neitu pa cu tun rual te sing lei cu a hlei ze, rual dawn pah hang, tun phone ko thil hang. Phone ko ing lei, thuphun phun zawt thil. Cati tluk a kin khin hang. Cuman cia, hemi neitu pa he a ṭuh lo i, i zawl tu lo i, a inn tian ling zo hang maw, cia fang, a nu ti, a family tian ling zo fang cia, hai cu mi phangai, ca hlei a ni he Khrihfa lo i hang. Sawng thei pawl, cia fang cia kin khual kin tlawng tlang in khai kin kaih ngai. Siang sem, Khrihfa hmuahhmuah um kul ti tu i hang lo na pui cia, Khrihfa fang cia sawng tlang thil maw, cia kin khin ngai, pakhat hnak ah um hnak nei ngai. Pahnih hnak ah, tun company leadership, Roland Hansen, veikhat tawk awng, cia Zoom in vei thum vei li, ca ta tam pon zo hang. Pon, cia fang cia, he, kia ability, a knowledge, a cel, a bawn nuam dan company kon ti tu che nuam dan, thu te ling fang he kei thai tho ngai. Okay, pathum hnak ah a product nei zo hang. Sample nei na pui motor song a hlum siau wa bangin he, sorry. Sorry, motor song a hlum siau. I hnen a um lo. Cia product mi tuai zuk song ai um hnak bang. Wan zo siau hang. Zuar, tun zuar pan hang. Cia fang cia he tu company a ṭuh lo i ti lin hang e maw. A hlan tu a ṭuh pang ni maw, i kin zawl pang ni maw ti um maw. Tun tu, cia bang te tu, kei tu zero um hang, 0% maw, 100% um zo. Thupi sawn tu hemi company awng mi nai maw, awng mi nai ai hlah ti lek hang. Cia fang cia, cami sik fang cia, a product pha, quality pha, a leadership, management pha. Cun an industry feh tu hna khe CBD industry tun kai amam, khang amam. Cu Joe Biden kai amam fang an i te CBD lam he an i te tha pe ngai am. Obama san am la pa. Cia fang cia hemi company awng min tu a la la tam amam i ti hmu. Cuman cia kei tun invest bet. Not the vera $50,000 invest backing. Zarh thum tha hang, warrant ngah ve hang. Cia he na rel thil ing. Cia na pui cia, hemi lei tu ti cu na rel tu lo ing. Nangmah thu i. Lei na nuam ve le kho, lei tu, lei ngam deuh lo, tin khai na ling thiam ing. Cia na pui cia, hemi tu kei ruat dan tu, a khunji pha ze ti hmu ing. Cuman cia, hemi he tluk khunji pha hnak lang lo te tu, Cia, i rualpa ti he bang, khun yi pha lang nuam le te milian ci lo pawl i bang hang, citin ruat tu men mai ti, citi ruat kul men ma hang. Ei hang cia nang nei hla he hmuah caan pe in kin rel i so kin ang ze cia, nota bera rel bet, cam khat neu rel bet ang. 10,000 in yin hi le sing kho, tun hnuah hla hnih hla thum ah a tember fang thum in thok tu i ti. 10,000 thoknak he kum thar ah 30,000 automatic a ngah tu ti hna ki a hluak nen feh thei hang. Cia man ce, kin paisa lukhum hnia song ah dah meng hna kin paisa kon tin hmang tuipa sing kon ti kar tuipa sing ti kin Pu Lal Sui kin som kin rel hna fu ma, tam ze ang cia. Kul hnak om le kho, upa lam ten kin pe sa ai kho. Nau nei hla. Okay. All right, all right. Indiana pa rau ri. Kin unau ning vekin i ang ngai cele, i ang hnak tu maw? He bang interest nei, ngai zuam hnak, tel zuam hnak nei he, Pathian hmuifu rori ti hmu ing. Hemi nei man in tun nia flower kiss lei le lei tu dah tu men ma hang. Poi lo. Hemi ruah hnak nei hnak, investment bon kul ti ling hnak, tlawm niu thiam hnak he, tun hua lampui tian, kin vek sen ca pahnem tu ngai ti, human i ang ze Pathian lawm ing, he, kin Pathian a kin ril hnak, kin ma Laimi te ti sing lai maw, American hleng ben ti a khunyi kin pen hak he, Pathian hmuifu man hleng sing kho, Pathian kin ril man, ca i ruat dan tu he, Pathian a lam dawngkham kin hon sa hnak. Lut le lut lo kin ma thu, dawngkham kin hon sa hnak ti hmu ing, ca man cia, ning vek sen, hemi interest nei a ngai man ning vek sen a tam ngai i ang i ti ning rel nuam i. Okay. Okay. Cai le khotu Salai Thangte he kin ompui nawn lo bang i maw? Okay, cai le khotu kinmah kin pon rori in, hetin pong pakhat neu ka khelh lo rori in kin rel bentu U Lal Sui, bravo! Kin ang hlei lor ze, nang man nei hla, kin ang ze, kin ang ze. Kin ang ze, nang man nei hla. Nang man nei hla, cia le kho maw? Ya, Salai Tluang Kip Thang te pawl khom lai kho. Video hong roi phai kho. Khiami, Pu Sui khiami Salai Tluang Kip Thang he Canada le USA Zanet pawl kom ai secretary e. Oh, okay. Tun Canada a om. I hang, i hang. I pong hnak sau te ma na rei caan pe ben lo i bang, sorry. Oh, i lo, amah khiami za ta meeting pakhat nei ma ni, caan pe ben lo i lo, khia meeting pakhat nei ma. Cule, hemi tung kho, sumpai lam tu fup ti bawn pha lo man cia, tu zawt nuam um bet in khai, i zawt thil i si kho maw? Tun tu kei i um ze, he, i ministry a bawn ve hang. Cema i ministry a ruat ve man cia caan pe ing. Tun flower kiss in lah khai pe lo i, khai si tu kin pe sa i, kol tlawng hnak. Culo ti yang khai kin pe cong lo. Cun pui poi lo. Kin Laimi te, ngai ngai, kin Laimi te lut i daih ze. Ce hemi man in he i ruat dan tu maw? Tun tu sikui in ti men ma sing lai. I ruat hnak ngai ngai tu hemi man he kin san thleng tu cia, kin san lek lo cia, kin mipui, kin rampui, kin Lai mipui san thleng thil tu ti um hna king tun, Laimi he over 300, minung 300 val tel zo i sing. Cia, kin tel hnak he million 6 dawn hlek khim dawn hang. Cia fang cia kin men ma lo i ti hmu zo hang. Pathian hmuifu co ze i sing kho. Yeah. Okay. Okay. Cai le khotu atun he, Pa David Ngun Thau kin telpui le cia, amah hnen in kha he, temneu thurel tu hnak sawm a sing i maw? Okay. Kon te ngai hmuang hlang. Yeah. Hey. Okay. Nin pong hnak ngai siam kan in ko heta, keni he, in he lama hotel a um le. Ziang lam bangin i fang cia, kei tu tom niu keimah testimony in kon. Kin i tel nak, lampang rel a si lai. Kai kum 2016 tung pa, hemi he lampang ziang ti sing sok lampang he tlawm niu sik zau ing cia le, 16 tung pa i pong kin pong hnak tu ziangtin Laimi te millionaire cang thil suak thil tu sing ti he, tu le tun kin khon kin pong hnak i cia le lampui si le Stock 666 le i ding hnak pakhat tu company hmuahhmuah vek sen in heti common stock in kho tu nei mi kin lei thei hnak online ei si tawk thil hnak camang company cang hna company hmuahhmuah hin pre-IPO ti hnak level phase ti he ling eng ling le sing keimah tawk in si le tawk thil lo tawk thil lo hnak tu ziangman ti fang cia he bang pre-IPO tu privately owned company an kho. Ya, a cik ni fang cia. Pakhatnak ah, public in mipui hnenah he bang nei ing, hemi he, IPO, pre-IPO company i fe tu i ti bang he cawn nga thil lo. Ca fang cia tawk thil lo. Cia le kin Laimi kin level tu, Laimi kin level tu kin harsa cia lai. A line, a line, a line pha lo bang. A line pha lo bang. Dak le tu ngaw ni. A line pha lo bang. Oh, okay, okay, koi sal. Phone lut le mah di lok lok le mah ni ko maw? Okay. Ca pe leng kho tam minute 5 cia kai tam tam pong tu la upi ta he a di ka kin speaker man maw? Ca di pa kin he bang tu Wall Street level tek lek ling e. Wall Street tu million te lek maw? Kin mah bang kin level Malaysia te bang a koi te bang tu kin level a ban deuh lo sing lai. Cia le company pha khai ling thil lo sing. Ca man tun ṭum ah upi ta hmangin he bang company ling ve le ke tu upi ta lut le a family te lut hnu a a lut hmaisa bik, hmaisa bar lam, hmaisa bar lam ti sa le sual duh lo ve. Ca man pre-IPO um company he ling nak he 60 a ling zau ing. Ca man cia si le tawk thil lo. Kin level ban lo. Kin neih sia in khai ban lo. Cia ziang in khai, kin fimnak in khai ban lo, kin milin khai ban lo man cia. Tun ṭum upi dan kin rel ve le, kei tu lut le, nin rel men bang, kin mah wan te maw? Kin mah, kin zang in te, deisa ngai ve ing. Cen tun kai 50,000 dah zau ing, kin hua, kum 2 dawn maw? Dah zau le, tun kai, hemi fang khat hua fangin tun 20 ben, bedding. 70 man na rui dah ve ing. Ziang man i fang cia, kei tu 16 pa, he bang pre-IPO company um ling zau. Millionaire kin cang thil nak tu, he bang company lut nga, hemi bang lut nga te lek kin lut cang thil tu ing. Ca man, a product sik ing, a company sik ing, cule a hnuah lam mi tawk pu da rel bang a management team pha ngai um i. Ca man cia, cia le a dik a sector. Tunai kin bawn nak company he sector pha ngai i. Tun salon cia Trump in a nei in khai, kin company hrang ah, stock hrang ah, lau tu um lo. Biden ne fang tu pha am i rel tu kha um lo. Um kho. Lau tu um lo. Hemi stock market yang ka thi tu um lo. Kin company hlei cian maw. Cule hemi kin company industry he tun fang khangso pan lai. Hemi industry he lian tu am am i. Ca man cia, a hnuah lam management team nek i lo a, tunai, Dabur maw. Dabur Research. India i 5 billion company rori kum 100 luan um zo hnak company in invest hnak company le formulation bawn hnak company tu phatu rori ti tu rel tu khom um la hang. Ca man kini tu kei tu um lo lo. Cia le keimah le bawn lo a tun i naute i sungkhat vek sen kin invest hnak he ting 2 man invest ing. Ca man tun keimah reng keimah reng 70,000 invest ya, i sungkhat ten ting 2 invest sang tu, upi dan in a invest hnak nin rel tu lo i, nin rel tu um lo ing. Ca man, ni man ni rot rot tu hang i. Nia tluk in hemi company ai kin um, kin sang ti nak he, tam je khai bang khut um na hang. Ca man, he bang mipui rel na upi da thon ruat ing. He bang he rel he, oh, mipui phatu le mipui le ang kho. Kia a le le lok cang ngah di maw ti ruat ing. Ca na pui le, kini tu kum 2 ba bawn cang man cia, a pha ti ruat man tun mipui nin rel ing. Ca man cia, kini tu, he tu ni ai koi te invest cia khai um i si. Invest lo te khai, invest phatu om ti ruat, zuat fang tu, phatu in thlan in peng, ca na pui le, nei lo tian tian tu dah tu pha lo i. Ang kho, kin mah limit, kin income limit ding cia man cia. Nin ngam zat dah tu ve i lai. Thil pha tu, kin i um a um men ma sang lo in, bawn zo ing, ca man cia. Thil pha rori ti he, tlawm niu. rel ni hiam ing kho. Ca tel ngah veng kho a ngai ni mo nai hla. Ni mo nai hla. To dun sing kho i ang rak. A bin lang kin chang hang aw kan ti ang pa sing. I, a zawt, a question om nawn lo i le kho tu a ben kin chang ai in i maw? Okay. I hang. I hang. Cale kho a ben hnak ah, pa Peter Lalsui in ta nuam hnak chom neu kin rel sel chitin ben sing lai phani maw ti cia. Ning sa. Okay. Okay. Cia, thucah nuam hnak pakhat hnak ah kin Zanniat puite. Heti Zanniat mi ti sawm dun tlang, um dun tlang, bawm dun tlang he ang hak tam ze thawn, Pathian lawming, kinmah kin pui ti he a iah ta khai ur ngai maw? Cia, heti pon dun hnak, unau bawm dun, bawm thum til hnak, unau zirh dun he sunglawi ngai ti ruat ing ning ma neih hla. Heti ruat bente, kin hoitute leadership ning cung par, ning cungah i a ngai Pathian hmuifu ning pe vet tu seh. Amen. Kin heta American tu seh, Canada tu seh, rampha kin hleng hnak he accident lo cia Pathian khemi sisin bawn hnak God's plan ling umtu te ni si. Siman cia God's plan in he God tu ni rel bangin hmun khat na keng cia, mipui milian na cang ruai tu lo i, cia na pui cia pa God tu opportunity na pe tu i, chance na pe tu i. Yang man ti fang God in freedom kin pe i. Choose freedom to do what we believe. Siman cia Pathian sawng en kong in, Pathian kong hoihnak tlun theitu in sawng en in, heta ram ah mipui, mipha ci puatu zuamtu te nih ti tha ning peng. Cen lam nan ing rel ci bangin leilung pumpalak ah he milian nuam lo, ei sukhei umtu lo i, milian hmawh, i ling hnak hmawh he, na perman milian he um hang lo i, investment nei te ni. Milian te rin he, tun ti men man hnak ah doctor te, lawyer te, lahkha pha ngai ngai ngah, invest nei, investment bawn te, na milian cang ve i. Siman cia tun Pathian a khunyi kin pe hnak, opportunity kin pe hnak, investment opportunity tu hmang tu ten tha ning sau ing. Ning nei hla. Ning nei hla. Ning nei hla. Hello. Pathian in hmuifu na pe tu sinsin seh law. All right, all right. Bye bye. Sun phai la. Bye. Tap ang maw?